Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no thib 12 na, lub 7 hli ntuj 2026 na. Tsam no ces twb lig lig lawm, twb lig lig tiam sis kuv tuaj mus xyuas kuv tus nyab lawv cog nplej, tuaj mus xyuas cog nplej seb lawv puas tau zog. Yog tias lawv tau zog lawm no ces kuv mam li los, ho yog lawv tsis tau zog ces kuv lam mus ntxiv rau tej chaw so, lam mus ntxiv rau tej chaw so. Tsam ib ntsis ces lawv cog ces ho yuav tas los tsis tas no xwb os. Nej caum caum kuv pais na, caum kuv pais seb lawv yuav ua li cas na. Ib tsoom phooj ywg, peb niam ua neej nyob, peb niam tsis txawj plhis os. Tus niam ntxawm es niam muaj siab ua tej me qha no, niam npab npab ntshua ua, niam luaj luaj tej me qha no. Nim no nws twb pais nws, ntawm nws cia tej me nyuam thiab mam yug tau ib tug niam los es, los mam los ua, tu siab tshaj li os. Ib tsoom me phooj ywg, peb ua neej es tsis pom txoj hmoo kiag li os. Es txhob khwv khwv thiab na. Hais rau peb ib tsoom tub ib tsoom nyab ib tsoom ntxhais ib tsoom vauv, peb ua neej nyob ces txhob khwv khwv thiab no. Muaj li cas noj li ntawd, muaj li cas siv li ntawd na. Tu siab tshaj li na. Lub tom no ces yog tus tij laug lub, lawv ces lawv tsis tshua khwv os, lawv txuag zog lawv tseem nyob, nyias muaj nyias txoj hmoo thiab os. Lawv fab los kav liam, tej me nyuam loj tej me nyuam yuav ua los mam ua, tej me nyuam tsis ua los kav liam ces lawv tej no fab hnyo. Tus txiv ntxawm lub no ces tus kwv lub no ces xav kom zoo, tus niam ntxawm mas nws nquag nquag, sim neej no khwv tshaj plaws li na, khwv kom lub neej zoo na. Ces tseem hluas hluas los nws pais Suav teb ces nws twb tsis tau yuav ces tso tej me nyuam luag tso rau, luag mam yuav ib tug los ces luag mam los xab luag mam los yuav xwb os. Ib tsoom me phooj ywg, nej caum kuv mus xyuas kuv tus nyab lawv cog liaj na. Ces caum peb mus xyuas saib lawv cog liaj li cas saib lawv puas laib neeg os. Kuv tuaj xyuas nej cog liaj. Kuv tuaj xyuas nej cog liaj seb nej puas laib neeg os. Nej puas laib neeg, nej cog puas tau. Tsam tsis laib neeg ces kuv tuaj pab nej tsam nej cog tsis tau. Ho yog tias kuv tuaj txog nej ho laib neeg lawm no ces nej mam cog nej os. Nej tsis laib neeg coob a. Tsis laib neeg coob li. Pab Ruam, tsis laib neeg sav yog? Tsis laib neeg coob li os. Ob peb tug xwb tiag. Ob peb tug xwb ces kuv nrog nej cog ib chim os. Me nai, koj kab nkaus, kab pais, tej nyaj tsis ntu tej tiag, coj mus khuam koj mam tuaj na. Nim mov nab ya muab cuam lawm tid. Kuv lam nrog kuv cov me xeeb ntxwv no hloov tej chaw so, saib lawv cog puas tas. Nyob tsam ib chim ces lawv cog cog ces ho yuav tas tsis tas ces kuv lam nrog lawv ua si ib chim. Kuv ces kuv lam tuaj ntxiv lawv tej chaw so xwb os. Hnub no kuv tsis tuaj no kuv thauj peb poj ntawd pais yeeb na, kuv tsis tuaj xwb li. Koj hais kuv no, koj tsis pom. Yuav dab tsi no? Yuav yeeb. Luam yeeb. Yuav yeeb hauv. Nws tuaj hais tias nws tsis muaj yeeb kom kuv thauj nws pais yuav ib qho yeeb rau nws. Puab nraum phas xas, ib txhiab yeeb li cas? Kuv tsis tshua paub koj, koj twb tus ntxhais na. Kuv yog Ntxuam tus, tab sis kuv phob npe Faiv Tub. Koj yog Ntxuam tus ntxhais los? Tus yau. Ib tug koj xwb los? Kuv tsis paub nej cov ntxhais ntawm nej li os. Nyias mus nyias hauj lwm tas tsis paub li, paub thaum me me ib leeg muaj ib ob tug ntxhais tsis loj ces tsis paub li. Laus los mus tham koj kuj yog li kuv hais thiab. Pais yuav kab liab lawm. Cov koj mas ntshe yug tau ntshe pom koj cov niam. Koj ntseeg kuv koj sim mus yuav ib tug poj Amelikas na. Yug me nyuam los ib zoo nkaus, yog zoo yus ces ib luaj yus na. Los Amelikas na. Tsis lam tej tus ne, ob mev tawm Amelikas na, yeej